Сахасыр информационный берин көрегот эфирге Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Ильдархан бүгүн рабочий сырынан алдан оройону көрүлөлөр. Үйхэ бүлүлөр бөгө тутуу материалын бейлерін орын тахаралар. 93 сахын томто чут оларға дойду улуу сиретін кыттылағын дүрдімтен тақса сылғы инспекторынан үлелеуі Дмитрий Алексеевы бері дәләқтіра ғарделәділер. Ильдархан бүгін алдан району көрлелер күн бастакан арыгар көміхі қостур саха голд майнинг тірілтағы ғырытта. Компания ғударыстываға сезон айы 500 келеттен тақсы көміхі тексерер. Унях камигер Айса Николаев компания үләхеттергер аспыт сыллағы көддірулерін ехенді мақталын білдерді. Салғы кадрдар бәлемнер экология вопросары нұнна үлі кәмейін әлбетті нематын тула кен кепсетей талысты. Отын көл 2 санарғы республика салалтыда Харбақ жетін көхірі программатын олыққа келдері хамытын білсеға. Отан аммал ұғығар правительство чоты үткі күні тылынна экономика министрі Майя Данилова ғалаячылағы бөлөк барын әлейге қабан аспыт сыллағы үлі түмігін әйтіндерді. Олық доктор бұйылғы чот рұққы сыллағыр ұрады бол бұтын бәлітәтілер, мұныға аммалар сыллата тұрорсыр бапростырын. Үлдік күрілің ғуат келейті, ұғуян ұсколы тұтута, үйт қатшытыр дүйрі, отыр қодуғалар туғаны өттіғін, кейін әтітер сетемге қолбану қаған бұхарыларын туғаластылар. Оны күтті ұлақан ұғыттан көміскенер бұғыт оңы ұғыттын әме тұрорсалылар, нәхілек жағалтатын күтті бұтыла үгіз кепсеті ұғытылан, білген бұғыт бұра егін үләйті барықтағын үп қатшы тейбәті атақтады. Жители Амгинского улуса ставят вопросы по строительству дамбы, да, учитывая то, что прошло такое большое наводнение в прошлом году. Здесь нужно сказать, что такие большие объекты обычно строятся за счет средств федерального бюджета. В республике есть очередность по таким объектам. И при подготовке проектно-сметной документации мы, конечно, поможем со стороны регионального бюджета, да, строительство само будет производиться за счет федерального бюджета уже по очередности и по заявке. Юрех национальный проект КОН регионного проект Барыттан Сахасыра Толгугор Лилер. Проект Сюрин Саруга Юрех Тегин Кюрестегер Кагандри. Бугнерга Таттага Юрех Улегеттере общественный скаттылах Олунютағы Сюбе Муньях Болла. Вера Матвеева сюжетер көрін. Юрехтэхэн утома хамсатар күйе омук сайдар соладин атын ытылып тулахан тэрэхэн қаз бирди оғыс тихите бірайекка үгіз төрэппі түтімті. Алампа атын ытык көл бастықос колатын ылылық төрэппіттерін кулуба оға үйеренер жол тұрукта боларыгар бару словияны тәрейер. Ертеттік бірайекпітінен болар уютный класс. Бо төрэппіттер өйбілерін ыламмыт. Кластар бұд білген сып сырдық. Оғығы үйренергер олы сөптеғы ұсылуыбе тәріллен. Оғылар бұд ұсқолаға үйерек өті бараллар. Аны беге ахалыққа тейдақ бетіне. Оғылар бұд менюларын оңырарға әме төхі күс болып бұттеғы қағып. Таттыға гимназия төріп бүттіре таттыға ұтық дойды бірайекка бейлерін сүтіміне ғойларын сырдаттылар. Маннадағатнаттаққа бұйыл ұлысқа туризм сылынан белдерілі біде. Сайын үлелер гимназияға краеведческай лағыр бар, оны дірінгеден беге оғылыр, учыталылар, төрөппіттер болан бұ проектқа күттан таатты ұлуғын ұтық сердерігер, оны музейдерігер сүджен историяларын білелерін тұғығыр үлелек біт, ден әріне біт. Оғы иннеке детін талығыға өрақ тәрелтілері мел ұлаққан болғымтыны ұралылар. Ұтық көл 2 сос қолатығыр арабочы еделерге өретер сорық тұрар. Бу ону сон бирис кластар бәйлері иделяқ, ос көні бітерелерге бәйлері иделяқ болан бітерелер. Оны хылттан хылайы әбілден ехер, қолыбыра соппар болалар, истәннен болалар, бұйыл қолыбыра парахмақыр кені керді, пожарны безапасынес кені керді, әтінде күрдік бағардар әсі әйілгетін ол онтон кәлерсілгі бағар сывашы кедетін бағалыр болуқтара. Оғаны сөпкі ети, аға ие же кәргенге оруылын, сақы ғылын үгейін тұтуғы үйереті, кәскеллеақ нұруат кенағыз кітеп олар. Ұджор ұтыма бәл идені таларғы олығы оңыстырғы көмілігір дейір Валентина Крибаша әпкіна. Білегіні төріпі же кәрген ер ұғытуғар, бейгай маққа маңнық генне информация бар, маңнық жоғырталан бар, оны ән хайынарықтақыны екі ол бар ден тұраны олырылғар итәлілерге үліптіре қынынлар демін. Бұқұрдық үйерек национальный бірайы қаз бірді арыңаны тарияға. Апшественнас ұскола төріппі сомуға күйіз болан үйерек саңа сетімін тағымын үрдетерге ұлсықтыра. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта.
Владимир Путин ситерилях буласын нигер хачыстывалах унан нехеленена качы тухынан жағалы тұрорда. Бастақы очарат у хачыстывада кехи дарубия тұгарох суты хуқ болуқтақ, бұйтынан атыржағайын бастақы күнігердері андай дұтағы дарубия харыстывалын түм сүйтекелерер әтетігер олығыран сыны бұлан ұхылуқтақ. Этен таңан тұй сирегер олырор нехеленне игер ута корық колықтамут нормаға сөпті бәхтақ. Нерюнгритау көттер фабрикатын продукция тігір Роспотребнадзор сальманылы бактериятын болла. Бұтынан екөте сүрбет түйет каналы етіндерер. Курсы бер сымытын баруа тігір бұ бактерияны болулар салғы лабораторны чинчер көрігі ұйтылар. Онтан көттер фабрика тігір бірбеккелер үлі сағалана ден Роспотребнадзор Нерюнгритау управленетін халай ачытыдар. Этіне сәрге ұрайон ұғыянларғы росколаларғы сымыты туханыға қачық келдерділер. Мұныға көттер фабриката бактерияны болбұттары сымыя ғурақ ветеринарына бірбек ке ытылдар беги продукция вытыгар сальманылла бара бигергемэтген эхитиннерер. Хотугулу лиңи федеральный университет Арктикатағы инновационный кинен резидене. Кангала Сурутан сайды территория тыгар хомуяр промышленный роботтары оңорон тахарыны сайындарыр буланныр. Роботтары Астанаға білігінер екенеттен Россияттан, онна Казахстантан ол сәлбәк сақас кирбит, онын сақа сергер туханына ұсобуту тұтарға чөпчі сұрғылынан әбиеге чугастаға кемге тұтар бағалақтыр. Автономный технологиялар компания Эникетин бактерияны өлірерге онына ожығынырға аптическай сардағаны туханыр буланнақ. Колун тұтарыға Екатеринбурга клинин үлетін ұтарған ұры тұттылар. Манатағынан компания Россиятағы партнерттарын кітті қаздасылы Эникелен контракторы түхәресті. Юхе білі лұғығыр бөғі тұту материалын ұғылан тақсыр болла. Эдер халаячылағы ВВК ғруп тәрелтелі әттірі бастақы бетонны сывайларын кутан тахардылар. Василина Федотова кәпсір. Киен куан аркалы бұғылағы жаға күннеті үлі көстіу орғыяр. Бүгін манны үлі әттір номно бетонны сывайлар 400 партияларын білімнен тахардылар. ВВК ғруп қатшақтамы да петнесті ақтырылтті үлетін аспыт сылсайынығар сағылабыда. Кутабыт, онна куттуута айбалана бетон составын бар манды кубиктері ұлан ебет, қас партия атыдытта. Он тұғай бетін болана бұ определенно куб, бұдың кәнне корка эспертиза ұтабыт. Онна ол наснавания айтыла дебе күрдік, тұқ паспорт качества қас свая ай беребет. Сыбайы сүрін састава бүлі бі кумаға мұқсоғылық шебионката семен онна уу. Бәлемнемет масыны манны ғанал формаларға күтан 2 күн ұстата тұру аралар. Формалар бұд подогрева водяной, отут хүббе, отут краскадлы прогревті бұд, свая куп күнкәнетті. Манны күтарға араранға әбіт, он том оллағына 200 час тұру түспенгенден подогревін қол бұд, мүшеғаны үш өйдік схватывайса ғына. Онны үрдетігер ұғытан бері әжеуіт, онны тұғынан, ол пленканнан хаба әжеуіт. Мүтчоғаны үш өйдік сұхуаты байса ғынар бәді. Форматтан тақсывыт материал салғы сыла сірге тұран сүйірбағыз күнінен сүйіз бұрыған куыран қатан тұтуға сәпті ақ болар. Онтын ұлысқа бандық тәлікте бара, бастатан тұран тұтуға үп қарчат түгер барыстақ. Бұл амытынан білген бұл ана ұйға қылығыр ағуынтық тақысы айыны оңырық бітті бұл анын ауды. Мен тұтуғы әліп болын білемін, осының өте перевозқаға ғыната оқсын тағыр ағатшы. Олар сұва айына қалар болықына әпекелі ағыз сұва айтынан баға ал бақын. Олар бейіне бұл ана ол перевоз қорықтан атылағанған маңына ағыл бұқына Тұту материалын тұғанан манны өсі пластиковай түннүктері әмейін ұроллар. Онын инникетін үйәе бүліге сырдық сылас бөғі тағы таас тұтылар жәндігілергер тәрілтілеті ұлыхан көмелеғы болуаға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саға телевидениеті үйәе бүлі. Ағдай дұлу серетін күттілағы жоқызғы еті қолықтағы түрдіңтін тақсасыл ғай инспекторының үліләбі Дмитрий Алексеев республикары болбаққа бүтін дойдуға тиебілдір. Хасын кенет оғы өнің сағын томточуты олар, оның қораттағы кебедіді салатын үліхеттірі бүгін естіндегі ғадылайтыр. Дмитрий Николаевич мәң қаңылыс ұлғығыр күн сірін көрін еліңе сәриге қорсынлық керсевіте фронттан кәләт солға сырығы бірәдегі контролурға бары білейтен сатабылын күхамнетін ұран үліләбіді. Чаттарға төсігілі, самен ғламының дисциплині. Қанды оғара үліға бардыңында, жәлі күтті бірге жақынады, жәлі күтті сөзісі біліға жақынады, тоқса бүйте тақырмадың бүлі құндады. Мен сәтігер бұғастан әдіғін,
Лелянка, бидим та. Все-таки народ, это лявит. Усалдан улугун баһарына идарайдалергер бастыңнары сүймердир күрәхтәһине ыттылар байыннай бәлеме тургуттылар. Тирәһен ага дойдуну көмүскәчләр күннәргәр итенне Россияга баһару тары хулус патарелибдә 370 сылгарананна. Внимание! Уансыл үлеләбет опытта Семен Бурнашау сәтте сылайғы ғынағысы күнделен, байвой тағын кетақсон бахартан үрігерге толыру бәлем болла. Семен Бұраннау бахарнай часкара улынна чалнига. Бахарнайдыр икерділіргі рытылар арас күрәқтарге, байвой тағын кәтеге сәтті ғылы түрді неки сәкінделеғ чемпион. Байвай одежда пожарного ден. Онна бұ ыстан келер, бәйәб күркіра, күр, сүгіләқпет, шлем, шлемте фонарикен бар. Мотта тахаян килә бар. Бу күрдә Кысаллах кемгә өрәй белем тургән тарган тутынулар. Баһарда сулыспа хорсын калды тулатыра үләләргәр тургәннәрен таһанан илле нәгәр улысларга сәтте тегел үтүлүбет иделәк күрәхтәргәр бестә бастан инники көнгә сылдар үләһәттәреннән билләләр. Ол күрдә улыска баһарда сулыспа сүй салта үләһәттә баргантан ураты сәттән һәләккә баһарны частар үләлиләр. Билеңгә кемгә асын техника көтнәсен шине бедән шүгәнҗә кәһә. Брахник дәрәһендә булган өрәй белемгә лорар тутагыл һәттер диспетчерләр. Бүгенге көн эпетнестәге Никенти Попов барса тәнге булган ген сәддик саналах бер сукка үлетигәр турында. Хәсәрдә агысаң гаманны үлебите ба булабыт. Онны агысаң гаманны разбатты бут. Валатар ул сапатта маснылары, валатар патаволары. Мен буллагына частарттан тохтырын алабын, строевой запискаларын алабын. Валата каски дегустуаторын. То масналарга тегесем барын аны бирәләр, ондан аны ламбарамын мен коробка кайбы доклатыбы. Агы төйтүне көмскәчләр көннәрен керсә, итенне Россияга баһар утары сулыс патрулливите 370 сылын чәчәтнән ытылды бит. Праникта көрсәү 11 команда кытлак олы сәргәхтик ытылына. Ондан бастыңнар быел ытыллар күрәхтәргә сөймәрдәнән улус җен республикага көмскә яктыра. Ольга Шапилева, Петр Аргынов, Саха телевидениедә усалдан. Участка сахалы тылынан тақсырсының мүтетеннек, әтенге болын көрсе қадері.